lamsoko trini blogo jotrono khapmani takhute bukuk chong tabo analo thangi donglayo kaisa bonoji bithi nainir bagui jak helmet thumjagana helmet mo thurle do thugad mono mo khebur kade ay uma ban sep daka yang ini golio habis yang tahu bang kalau anda kita musim lima kalau setengah kalau musim sekarang itu nah kok para bisinta para nah mau para bisinta kok mah mau kerburung aja bangun hari kiri ya mau kerok bono jigo kisah ruang kerawang bagai actually answerin bagai no pakina kosa tei ko letin thauni lamorok tui blood dog gabang phai tongkha abon bagai soritru brong thaka yo bithino bagai ru kabui to baksa piles ro ta actual piles lin lokon haite ko abon bagai bino bithi sarane phaimani ke 2-3 bosor ka khana bindo waisa ana logini no totor samani bithi sa phaimani ke bino bithi sa motamoti hamka bang phai ko sa ang soritam kisa ha kia keseng hakenu geda rukjak mani ma kisa sai ma tumani rukjak mani ma nini mis mang okoi jing sai tong hobla berma to aso kom sai tong tabu